bajugisire, baagira ngu mbwenu ebintu bitwire ngu mutusharire ebintu, mutusharire obu muraabe nimutujugisa babasharire ez'okujuga, babasharira ekiro ky'okuzayo, nabwe nibagyenda aha gaari hatariho motoka y'okupangisa aho, bakavuga amagaari kuruga Rwampara baizire kujugisa Isingiro okukibona oku. Obwe shi nibajuga zingahi? Shilingi rukumi. Aka akapapura ako. Bakakujuga ekya rukumi kyonka pe? Ezo ezo bakaba nibagira ngu n'esente buzima. Wangi? Ngu n'esente nyingi. Obwire obwo Mbwenu aha kyaro abaishiki boona bakakureebesa eitima ahabw'okuba bakakujuga sente nyingi. Ngu shilingi rukumi. Shilingi rukumi. Hati rukumi orwe rukaba nirugura nka bintu bya muringo ki obwire obwo? Orukumi mbwenu orwo rukatushobera rukaba rurimu esente nyingi ezi naaba ninkugambira obucwekacweka manya sente ikumi manya zingahi So simooni mbwenu manya. shilingi rukumi bakaija basibire emihango mingi. Nabo zaababurira ngu esho n'esente nyingi baija baarundaana abataka manya omwe yaamuteeraho zingahi omwe yaamuteeraho. Banyaanyazi boona baazayo na baashwento baazayo obwo baajugisa baaraahirayo. Obwire obwo ente zikaba zitakakanyire? Taata akaba atakuzenda, akatunga munonga ente, ente zaamutama abaana ku baakuzire banga kuriisa, abaana baagira amaka gaabo abaana baagyenda nawe zaamutama ati hoona shi mwazinkwatira? Ati reero zaahweireho tuzihezeho mbwenu twena tuhinge. Zahwaho. Akaba atakuzenda ati hati nze kusiiba omu rushozi ndisize. Kandi hakaba hariho mukuru waitu akashwerwa ku yashweirwe yagaitwa n'empeta barwaniraho we na iba batakariire akaba ajugire ente, ente ezo zaafa tata yaaza kwironda atakiziine kuzimuura. Ati mbwenu omwishiki orujugwe ente obwakabiri aha, ati kandi kuza aha akaza kugaitwa n'empeta egyo, ati reka, ati tihaine origaitwa omu maka gangye. Akaba atakiine nte z'okuzimuura kandi omushaija, obwo ebintu by'okuzimuura bikaba biri serious? Omushaija yaareeta ente owaanyu mwabura ku. Noozimuha ente ze. Ozimugarurira? Yego. Ebiro ebi mbaire naamara owe abibarira hi? N'abaana akaba abaineyo kwonka akamuzimuurira ente ze. Zoona? Ogwo omushaija akaba ari ow'okukwatamu. Nawe akaba aine orubwa yaazimweza yaazigura, akazigura kyabukuuju. Mazima. Taata yaarahirira okugaitwa, yaarahirira oku ati mutyo, ati orayetwa arayetwa niwe arihire ati kandi mwagaitwa empeta ati egyende ebaitire okwe. So ebintu by'empeta akaba atakubi Mbwenu nabo bikamuteganisa mbwenu akaba atakuzenda. ahabw'ebizibu ebi yaareebire aha muhara. Ku yaayenzire Empeta ezo za yaamuteganisa. rukumi agira ati kwonka naaba ntakwenda nte z'omwishiki aha, ati mbwenu kandi ezo zo nibaziiha hi Kwonka na shi za esente rukumi. zo bakaba batakazizimuuza? Nazo noozizimuura esente kwonka ori owaakujugira ente nandi ente ze. Okay. Mbwenu hakahwa obwire burikwingana ki? Obwa? Bwanyima y'okujuga na naiwe kuhingirwa okataho. Eh, baragaana kandi obu barahingirwe. Baija bahingirwa. Okahingirwa mu mwaka ki? 56. Eh! Bakatandika kukugambaho ataano nengahi? Nk'ataano n'ena? Ataano n'ena. Emyaka yahwa ebiri? Eh, ekahwa gye. Mpaka wabona kutunga eka bwanyima y'emyaka ebiri? Eh. Nimuragaana obwire mpaho mpakasa noreeba nori oku yaatakaikiriize bugyenyi kutaaha omuka ye nka ishe nawe yaataikiriize ahi babwikiriza. So ku waaherize kuhika aha, iwe baikiriza empeta nainga empeta ekakushanga bwanyima? We yaagira ati mwirooko mugaitwe ati kandi obu twikiriize ati kwonka nyowe tinkwenda mwishiki abankuratiire bakagyendera aho. Ati imwe mugyende ati ku ndizenda ndazibatumaho. Waagaitirwa mu kanisa ki? Egyo eya Kinoni egyo. Mukagaitirwa owaanyu waija byona bihweire? Orikwija Isingiro? Hariya ahariine aho ahu barikweta Kashenyi. Ahi naashangire koraansi niyo hati Rwamirama niho agiihire egyo eshaaha. Aho niho haabaire niho twaheteire tutakibona. Koraansi niho yaabaire neecwera aho, eizire kuzaho hati kunu yaaba eri ebishaka, obu twija omu ihamba omu bikaba biri ebigando. Waija kunuya watandika Naija waatuura. Kibona okwe, okwo aha Kibona okwo Mberere. Niyo twabandiize kunuya tukagurayo. Mukama yaakuha abaana bangahi? Abaana akabampa abaana nka munaana, kwonka ondiijo akafa n'enda ekarugamu y'ameezi ashatu, abaana baazaarwa aha mpaha. Kwonka akabazaarira Kinoni nawe, manya ibanye akaba naakora omurimo naagyenda nawe. Akaba naakora murimo ki? Akaba ari omubaizi wa za carpentry aha ishomero erya Kinoni. Akaba ari school carpenter? Niyo twabandize kuzaarira abaana. Twazaarirayo omwana w'okubanza, twazaarirayo owakabiri, mwine, n'owakashatu, n'owakana. Hoona shi ngu ebiraro ebyo, hati imwe ababarazire abatarikugura bibanja naitwe ebibanja twaga nitubyenda, naanye ebibanja tuze kugura ebibanja, nangwa omuzeeyi nawe akaba aine ebibanja ogwo ishe wa ibanye, ebibanja okwo nabyo hati bikaba biri bingi n'oku n'omugaiga akafa kwonka abaana abaatsigaireyo boona n'abatungi, mbwenu agira ati iwe. Ati ka nze kugura ebibanja. Ngu beitu imwe aba kapenta ngu mbwenu mutakugyenda emirimo ngu egyo neeza kuhwaho obu omurembe ogw'eiguru. Ngu baaza kubabinga. Ati beitu obu otagura bibanja, baashaba muzeeyi ngu tuhe ebibanja, nyowe tinkushara bibanja byangye, ebi ebiri nk'oku. Twija kwonka akaba aine enju, akombekayo enju okwo na hati eriyo, akaba ari omwombeki murungi naashakaara nahana, enju ye ekaba eriyo nungi nayo esiigiriize nayo ei naataahiiremu, egyo na hati eriyo, bakagiguriza omu rutookye. Twaba twatuura okwo Kibona turugire nyowe naamutsigireho. Ku naamara kibuna n'omwaka gukaba gutakahweire aguma naarangisa ebibanja, babiturangira kunuya, baija babirambura. Riri eihamba ry'engando hakaba hatakaizireyo n'ente, engando ababaire bariyo oreeba orutookye ruri rwonka hatariho mihanda, embogo niziraba omwo, twija twakibona kunu. So aha mwija mwijaho ryari? Twijaho nkaaga n'ena. Nkaaga n'ena. So yaija yagwa omwaka ogwa 73. Twija nkaaga n'ena, naaguma omu nyenka mbwenu yaagumayo naakora wenka. Waatuura n'abaana? Abaana yaabatwara nangwa obwana bukaba haaha hariho eishomero, obwana bwayanga nka kureka akakwonka n'akatakabaire kushoma. Obwana bwe nibumara kushoma bwona bukaguma nabwe, nyowe naija n'otwana otu kwonka. Naaguma aha, hakaba harimu omwani naashoroma nyanika ntemba akabungo ako okwifa oku hariyo amaizi, hariyo amaizi, enju egyo ekaba eri omu kibira kuri, tutakairiire aha tukaba turi enyima y'egyo. Nkantsiga naabakingirana, naabatsiba orwigi egyo enju ekaba egumagumiremu ntsiba orwigi tukagiguriramu, ntsiba orwigi abaana mbasibirana ngyenda aha izooba ndaba okwe ndeeta amaizi ndeeta n'ekitookye twaruga kwinuka. Oija n'amaizi n'ekitookye. Nguma ningarukayo mbatsigayo nabasibirana ahabw'okuba hakaba hatariho enyamaishwa neebaasa kubatwara tuguma omwo nkambyama shaaha emwe obundi shaaha mukaaga nsiimuka. Emwe z'omwabazyo? Butihamba shi. Shaaha mukaaga shi okisiimuka otunga oturo? Obundi ngira akataara ndaara ninduka omukyeeka. Okaba noomara n'okuruka emikyeeka, omu kasheeshe ohinga, okiza okiinuka, oija n'amaizi n'ekitookye. Nguma ningarukayo ninshombagira. Nyekiro otandika emikyeeka. Emikyeeka noruka, ohemba akataara oruka emikyeeka, guma aho. Kwonka iwe omu nju omwo ku otarikutiinamu? Nkaba naamanyire ngu okuhinga ahabw'okugira ngu itwe tukiimuka nituhinga, nitumanya ngu mbwenu shi hati ku bakuba bakutairemu nomwiha hi ou okuraara nawe omunju? Akanshabira oku aboojo bakaba banshagara ati bakushagare aha kuhinga, okwo omu rutookye bakuhekyera n'omwana ati bakushagare mwakorakora mwinuka ati reero bataahe baagira ngu itwe nitwija kumushagara kwonka nitutaaha, bakiija bampitsya omuka. Bataaha. Ngumamu nkyenda kugaruka nkyenda kugaruka aha iziba nibasiba, nibasibirana. Baguma aho nanka omu rwigi hakaba harimu orwigi rw'akatimba bakureeberamu. Baguma nibareeba ekyahika aheeru kwonka oguma ahari ekyo. So omwaka 1973 mugyenzi waawe yaihwaho? Yaakutsiga abaana barikwingana ki? Abaana omukuru akaba aine emyaka 15, n'orikumukurata boona nikwo yaabaire ataaha nabo aho nibashoma, omwe akaba naashoma akaba atandikire siniya. Yaarwara yaitwa accident? Banya tararwaire akagwa omu accident bakamwita. Bakaba bakubugana bakwita. So omwana omuto we akaba naingana ki? Omwana omuto akaba aine emyaka 2. Omukuru aine emyaka 15, omuto aine emyaka 2. Kandi oine abaana 8. 8 yaaba naabara kubi. Naabara kubi obundi kwonka ni 8. Hati enshonga egyo gitugambireho. Omukazi, omushaija yaakurekana n'abaana 8, omukuru aine 15, omuto aine emyaka 2, hati waaba omushaija, waaba omukazi, waaba buri kimwe, okabaasa ota? Nkabaasa, kwonka obwo ku twabaire turi rwagati, hati naija kutunga naakugira ngu muzeeyi akaba naatuura kuriya omu bibungo, hati omukaikuru tukaba tumusigire kibona. Nyina w'omwami. Hati aija agira ati hoona shi ati abaana ati naanye banteganiise ati nibanyima ekitookye ky'okutunda ati n'embiire baziihamu bazitunda ati mbwenu hati nkore ki ati nibenda kunyitira omu nju abaana bangye. Ati hoona maawe ati kugwa kuriya ati ngye mureete hanu. Aija agyenda agambira ishe ati mbwenu omukazi ati naakumutwara ati omumpe ati agyende tugume nawe ati orutookye aboojo bagyende barwombere abakumwima ekitookye ati abakukunda kutunda ebitookye. Yaarugaho yaamweshengyereza we mbwenu akaba ayorobi naayeshengyereza ishe ati kare ati waaza kuntwarira omukazi ati okwo okuza kukorayo ki? Mbwenu maazaara nawe akaba ari aha. N'abaana be nabo So obu bamukora. omutabani afa, Eh, okwo akarya aha. okwo ori aho oine nyokozaara mutuura hamwe. Eh, tukaba nitutuura hamwe. Ku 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 yaaherize kufa waaguma na nyokozaara? Eh, nabo naba nabo baramu bangye, mbwenu eka yoona ekaguma ekaguma neija netushanga aha. Ba Eby'okushomesa abaana waabiiha hi? Hati tukaba twine orutookye orwo. Hati orwo orutookye rukaba nirurugamu ebitookye bingi by'okubaasa kutwara omwana omu ishomero? Abaguzi bakaba baareebekire? Obwe tukaba twabwine abakuguza esiringi, twabwine abakuguza esiringi emwe n'esimooni, hati akasente koona nguma ninkabiika twabona nabwo bakaba batariho munonga kwonka baboneka nkikabona nkabiika, nkikabona nkabiika. Akasente mbwenu tukaba ekikuru tukaba turya omwonyo, n'ebihimba tukaba nituhinga munonga ebihimba n'ebinyoobwa, turya ebinyoobwa tushekura hatariho okutundisiriza okwo, reero turya ebihimba bihiisize turya ebinyoobwa tushekura. Osevingaho n'ebirikuba ogira ebi waahunikaho kugira ngu. Otusente twona otu naabona mbiika. Mbiika. Nyikiriza tuhumureho kakye nitugaruka. Garukayo omu kahuumuro, puroguraamu neeba ehindukire kandi turi omuri Butenga omuri Birere Isingiro. Naatahire omukaikuru ogu n'omuntu eriizooba oriyo naajaguza emyaka 88 kandi n'omuntu orabire omu bintu bingi munonga haza omuri ebyo bwanyima y'emyaka mikye omu bushwere omushaija yaamwihaho so eriizooba yaahitsya emyaka omwaka ogu yaahitsya emyaka 50 iba agyenzire. Kwonka ebi akozire ni bikuru, reka tugumizemu n'emboozi ye. Obwire. Hati abaana fees zoona zikaba ziri ahari iwe ninga ahari baramu baawe nibo ba. Baramu bangye nabo bakaba bari abatsigazi ibanye niwe yabashomeise. Mazima. Nabo So niwe nabo bakaba bataine sente z'okureeberera n'ogwo abaana. ondiijo we akaba ari Tooro taraziikire mukuru we, boona akaba nabashomesa. Okay. Aha kashaara ke. Naanye ahabw'okureeba ngu omu hakaba harimu ebitookye n'omwani n'emicungwa reero tutunda emicungwa akiija avuga emicungwa avuga omwani gu yaashanga gwomire aha ngu nikushoroma omwe omu rutookye hakaba harimu emyani tutunda nibyo yaabaire ashombagirira akatunda mbwenu aho n'ekitookye kyatushangisirizaho abaana abangye. Nabo bakaba bari abahingi, ku baabaire bahuumura, nkaba ntaine bapakasi b'okuza kutwara esente, ku baija barusharira naanye nkaba nkiine amaani nsharira ngogoora, nyombera n'omumwazyo mbwenu tukaba tutaine esente z'okuha omupakasi, reero tuguma nitukoresa emikono, esente nzibiika. Hati tuguma aho, bo bakaba batakwegyakuura kureeba ngu mbwenu shi hati ku oraaha esente zitariho, omwana akaba atarikwetenga nk'aba hati ati tindashome nyowe tinyine ebi bankomere ebirungi, bo bakaikiriza ku ishebo yaafa bashoberwa baikiriza kugyendera aho bataine nkaito, bagyendera aho bataine mashuuka g'okwijuza eshanduukye. Hati mbwenu tukiba twa. Okaba nobashomeseza nkahi? Bakaza mu mashomero ki? Akasiga omwe ondiijo yaagiire omu siniya, babiri bari omu siniya, yaatsiga abandi bari omu purayimare. Abandi abaana bakaba naabagurira yunifoomu nibatandika aha kakoma, akandi kakaba katakabaire kushoma. Hati ku waabaire ogura akenda karungi kakashuuka ngu nanka bari aho omwana ati ee hati kashi mbwenu iwe omwenda kandi waabona eshuuka nungi ati naanye ningitwara, ogwo agitwara orikushoma harungi kandi imwe mweshweka ezindi ezi mwareeba. Mpaho. Mbwenu abaana abaana baawe bakarugaho baahendera? Bakiija bahinga orutookye baakora bahinga. Baashoma baahendera ha levels ki baahika nkahi? Ka baashomire. Mazima. Abaana bakashoma amasiniya bakagashoma. Enock akashoma siniya yaashoma yunivasite yaajwara diguri naaza Kampala. Ntakazayoga. Omwana yaakutwara Kampala aha graduation? Naaza Kampala. Enock nawe kandi ku yaaherize kushoma nawe ahabw'omutima gw'okureeba ngu abaana ba ishe bakagwaho, yaayamba ababaire kandi nibenda esente. Aku yaabona nawe akatambikira abandi. Akukwasa? Atukwasa nikibaziina ayongyeraho. Firipo yaamushangayo. Baajwara diguri yaabo. Nawe yaakugarura Kampala? Naagaruka Kampala. Okahurira ota eizooba ri oyereeba nooza Kampala aha graduation Kandi y'omwana mukuru waawe? waabo akaba yantwire ntakahikire Kampala, akantwara naahika Masaka naaza za Kitovu okwe. Waareeba sayidi y'ensi oku erikushusha? Naamushendekyereza yaaza ah'eishomero. Tugura emyenda erikuza nk'okwe mbwenu bityo. So finally na n'omwana ow'aha muheru akajwara degree? Akagijwara, n'omwishiki akashoma. Abaana baawe Yaaba boona omushomesa tihaine otarashomire? Boona bakashoma tihaine otakubihurira, orujungu naruhurira nobu araabe atarajwaire diguri abamwe bakajwara ez'obushomesa za diporoma. Reero Kwonka abaana baawe boona nibahurira orujungu? Boona nibarugamba? Barugamba kandi bagira omujinya abaijukuru ngu ngaaha ngu nitushomesa abaana baitu boona bari aho n'abajungu. Mazima. Noogira ngu ekintu ekyo ky'okwakiira abaana okabatamu. Na baramu bangye bakashoma nabo nkabashomesa. Na baramukazi bangye, na baramukazi bangye nkaba nimbashomesa ahabw'okuba nkashanga ibanya aine abaana, nyina aine abaana bato, abandi bakaba bafiire. Agira ati kwonka shi akashanga akazaarwa omu baana baingi b'abaishiki kandi ku yaahikire aho nawe yampa ebiragiro. Ati iwe obw'okundeeba aha, ati mbwenu nyine banyaanyazi, ati nyine maama, ati niinye ntuura mbemereiremu, ati mbwenu nibo aba, ati na baakwaitse omwaga, ati na baabata, ati nyowe mbwenu n'abantu bangye, ati niimanya ngu nibaza kukuteganisa ati kwonka nibo abantu bangye. Obwana bwa ishe obu obwabaire bukiri buto yaabwiba bwona yaabushomesa nkashanga buri omu ishomero n'abandi bakatandikira aho abaana nkaba nabashomesa. Mbwenu omuri byona nawe ku yaarugireho omwoga Naaguma gwe nabo. waagugumizamu? Naagumizamu. Waashomesa abaana baawe, waashomesa baramu baawe na baramukazi? Boona nabo. Abantu boona baagira ahu baahika? Boona n'abajungu. Mazima. N'abakazi bo bakataahira aha obugyenyi twabutaaha boona bakaibanya. Ekintu ekyo okigobiremu ota obutagirira baramukazi baawe na baramu baawe eitima, okubashomesa, okabagunjura, okigobiremu ota omu magara Mbwenu shi gaawe? nibagoba? Okugoba tindakigyendereire ngu ngobe ngu baije banyihore. Kwonka ninkorera Ruhanga kandi nk'oku twikirizaine n'omushaija wangye arikungambira eka ye, naanye nkaganiira ngu omuka itwe niturya hamwe tuti, nakugira ngu tukaba nituriira omu kibuga. Tata boona bakaba baihura reero n'abakurya twena tuza nka bugyenyi turye ebyokurya. Nkaba ntiine eitima okwiha enyima. Yaaba mbwenu tinkaaza kwebeihera nka ntariine. Abaana esente tinkagisiga omu nshaho kandi nkaba ntagira esente egi ey'okubiika. Omushaija akiija ati nyowe tiinyine eki naatunda tinziine ngu nkome. Ku yaabaire ashanga naaruga kutunda nk'enushu, ati twineyo sente, ati beitu iwe kandi ati nzizo. Mazima. Ati embesega. Hati iwe ahabw'enki iwe ogwo omutima gw'okugira ngu omugambire amazima, enushu ei waaba waaheza kutunda ogimworekye, kikaba ok'ogwihire hi kandi enshonga ekaba eri eha? Nyowe nkaba ntarikuhurira ngu nze kutwara esente kuza kwishiisha, kandi omushaija wangye ari aha yaagira ngu nayenda kuza ati nyowe tinyine sente. Hati oku otakubaasa kuteekateeka oti maybe obundi esente obu ku ndaazimuhe esente zangye naabaasa kuza omu bakazi abandi okwo aheeru. Ngaaha ahabw'okuba ekibanja tukakigura twembi twaba nitukikunda kandi nkaba ntakubaasa kwibikayo. Akiija ati beitu iwe noozitunga ota? Nti beitu kandi ka nooreeba ebihimba nti nooreeba biiha nkimwine. Esente zoona zikaba ziri ezaitu. Nainga ashanga naatumiise nka kaashukaari. Naatumiise nk'omwonyo, obundi twekorera ekitookye tuza Kabeerebeere tugure omwonyo. Mazima. Hati ebiro ebi hariho abantu abarikukira kugira Ebyo bikaija hati. Omukazi omukazi esente eye n'eye kwonka esente eya iba n'eyaitu. Ekyo kikaba kitariho nyowe omwangye, tikugira ngu ninyebeherera. Mazima. Nkanzihayo nobu abaana be barwaire abaramu bangye, tuzihayo ez'otwani ezi naakyenkuzamu n'obu yaabaire yaafiire. Baija banyeta ngu eshati nti nzizo, hati omuntu afeera aha, abaana baabo baija babampa ngu reeba abaana baitu bagume aha, abaana So b'abaramukazi hati bangye. nyenzire ngu ogire abantu abu waahweraho, omuntu akaakora muringo ki okubiika? Ahabw'okuba iwe nindeeba okaba ohinga, osharuura, obiika, okora ki, hati obaasa kushomesa abaana baawe mpaka na n'ahu abaana abakuru ahu baizire bakakukwatiraho. Nyowe Hati mbwenu omuntu ondiijo we akaakora muringo ki okubiikira nyencakare kugira ngu yaaba nungi? Naakimanya nawe ku arikuba naamanya ngu enyima hariyo, nainga naamanya ngu ashemereire kubiika, ashemereire kuhinga, akagira obutuuro obu arituuramu, ashemereire kuba naabiika sente ahabw'okuba nyowe nkaba ntakunda kwetenga ebintu, tinkagura ekintu ntakigyendereire, nkiruga aha nkekorera nanka nkiba nahika aho nti nti manya niinyenda kugura boodingi eriya naagireebire, ekyo nkaba ntakakikoraga. Okay, iwe ku waabaire oza kugura ekintu. Ngyendere omwoyo ngugure. Ogyendere okitwarire obwire ogire oti niinyenda kiriya kandi nikyo ndaagure. Ti byawe kuba nootambura okabugana ekintu eriisho rikashemererwa oti nikyo ekyo naakitwara. Tinkazishiisha. Hoona ekyo noogira ngu ebiro ebi nikibaasika? Ningira ngu mwine ebyetengo bingi. Kandi nangwa naanye eishokye nkaba nindikunda, nkaba ntakazaga kurigurira enanka nkagura ekyoma naanye nkaba ninyosya, kwonka nkaba ntakubaasa kushiisha sente ngu nze omu ishokye manya naagira nta, nindireeberera gye niriguma riri aho. Hati nooreeba ngu okuza omu saruuni eishokye tukaridaabiriza nituba twashiisha sente? Mbwenu shi oku odabiriza ota osha, waasheesha waahindura eri, waahindura eri terikumarayo okwezi ryakora zingahi? Manya. Kandi obwo obundi tokukora. Manya nitwetaaga kuguma nitureebeka gye kugira ngu obundi omushaija omuka naakutsigaho waaba otakumanya kwereeberera gye. N'abaakare ba maama ka baashwirwe Kabaire bajwara enkindi, ka twajwaire empu kabaire bazisiiga tukotera kwonka ka twabaireho n'obuhano bw'aba hati. Kushiisha sente noozireeba, mbwenu imwe abu zitarateganiise, naakugambira ngu itwe tukatunda esimooni, twatunda ehaafu, haafu itaano, akahaafu kamwe, esente ezo mbwenu zikaba nizitusaasa ei twaziihire. Tukajwaraho empu, tukayeshweka ebitooma, mbwenu hati kandi iwe waazireebire oriyo nooza ata, tizaagira mugasho tiwaagura mbuzi, tiwaagura nte, nyowe nka ninkunda embuzi n'ente, n'aha maha tukatungiraho ente, zikaba ziri nyingi n'obwe tukaba twine n'ente nitukama amate, abashaija aba mbwenu n'obu nakugira ngu bakaba nibahinga, bakaba baine n'ente. Ishebo akatsigaho embuzi, enkoko byona reero tukabarya obundi bakyetenga akanyama barya enkoko baryaho mbwenu obundi banywa amate bagekamira bakyera kare bagakama. Mbwenu abaishiki b'ebiro ebi ninga shi abakazi b'ebiro ebi esente nibazishiishagura ahakuba tibahendekire. Nibaraba ziri nyingi. Ni nyingi. Imwe mukaba muzikwata gye ahakuba mukazihendekyera nimumanya obuguzi bwazo. Tukahendeka kandi na n'ediini egyo ey'okuhurira tukagihendekyera. Hati waaba wangambiire ngu okeeyegyesa abantu enjwara na ki, ebyo ebintu okaba obikora ryari ahakuba nikireebeka ku ori omukazi w'omuka w'omurimo gwa buri izooba otaine bukuhuumuraho. Iwe eshaaha y'okuza omu bya Mothers Union, manya kwegyesa abakazi bato mujware muti mujware, iwe obwo obwire ok'obwiha hi? Eka shi tokuzayo ashande tukaba tuzayo obundi orwakana ninga orunaku oru twatensize, oruga aha shaaha munaana muzayo mushomaho mwega. Hati iwe omuntu akakugira ati nyegyesa aha njwara ninga oku ori omuntu oreeba ati yaajwara gye omucureeze oti iwe abantu tibajwara batyo? Twagyenda twayezirika twayetuura omu kanisa nimba naakureebire oku waajwara. Otyo? Nimushohoza nimugambira. Nangwa ka nshagire ekiniga kwonka aija ayeteisa ajwara gye. Na hati abaishiki bangye abu naabaire ningambira, noora ayezirikire gye keebe boarding keebe eminagiro reero niyo bakaba nibanyeta omuhima wa Rwampara. Kunu akaba aine board yonka. Kandi nkagura boarding naagisiibamu ahabw'enshonga. Barikungambira ngu mbeihi ogu mukazi ojwaire busha nkujwara ekiteteeya nkuza kwombera, ngu waaba ojwaire busha iba aine esente iba nyekiro. Nawe yaagira ati beitu togura boarding okaba niyo waajwara orikumpemura, hati abantu ka nibagira ngu nooba ojwaire busha. Omukazi w'omurokore arikurya ajwaire busha omu rutookye ngu njwaire ekiteteeya. So okujwara ekiteteeyi kyonka Ekiteteeyi ki aha mukazi oshwirwe ngu ajwaire nimureeba ekiteteeyi kyonka nikireebeka Isingiro ajwaire boona bakaba nibeesiba boarding, oyesiba nk'okuza kutayaaya. Kwonka n'ebiro ebi naiwe nikwo orikukireeba nk'omukazi ashwirwe okugyenda ajwaire ekiteteeyi kyonka naakureebekyera naiwe nk'ojwaire busha? Noojwara ekiteteeyi nooreeba ngu waajwara ekikuhikire waaba nooyenda, nikikuhika ojwara kwonka mbwenu hati ku baabitahiremu ahabw'obworo kureeba ngu nabo bakashenshegwa okupakasa esente, baayemera okujwara ekiteteeyi boarding baazireka. Ekiteteeyi kunuya kikaba kitakunuukayo kureka rwampara na kashaari. Niyo baabaire bajwara ebiteteeyi. Ebiteteeyi n'eshuuti. Bakireeba owa shuuti ngu ori owaaba ajwaire eshuuti, egi emyenda etunkire neya Bihima. Nanye nagura boarding naba owa boarding, ab'oweitu bagyenda basheka tumanye itwe nitwesiba, ngireyo kuhinga ngireyo kutayaya. Osiiba oyezirikire kwonka mukaba mutariha kwezirika kuruga orw'okubanza mpaka orundi. Nooyesiba ogira ibiri. Ogira eby'okusiibamu oyezirikire ogira Egyo neeyekweya ohikayo onyurura otyo ohinga, oyesiba oija oguma aho. Kandi oguma ori omuyonjo ori gye. Noogyozire nooguma ori gye. Hati twaza kuhendera kwonka tutakahendeire nyenzire ngu ogire ebi waatugambiraho bikye bikye. Okaryaho life. Nyowe? Life ekushusha ki kandi? Ii okurya life mukaikuru. Hati kurabarabamu okashemererwa okaza omu bidongo okazina, okaza out mukarya za muchomo, noomanya ebintu nk'ebyo eby'okurabarabamu. Nyowe nkaba ntakarabiremu, naakugira ngu mbwenu nkashwerwa nyine emyaka makumyabiri na gumwe, kwonka naakugira ngu itwe tukaba tuba nitukora taata naatureeba. Twakugira ngu ku akuba nimuruga kushoma naaba ashutami gye naareeba ahi mwareetwa, owaabanza kurugayo kinu n'okwe hakaba nihareeba gye nk'owaakureetwa aho, ati bishi bari bakaija kare nimurahuka obwe nimurahuka kwija ngu taata atabajuma, ati mwamusiibire hi? Hati iwe life baija kukutwara aha bugyenyi naba mukushaba. Ku mwabaire muza kutaaha obugyenyi, Baija mwine bashaba. kushaba omugurusi. Bashaba Kuheereza omuzeeyi. abaishiki baza omu bugyenyi. Baza omu bugyenyi. Mukihika omu bugyenyi aguma naabareebuuza. Kandi abaishiki aba kare bakaba bataaha obugyenyi barugayo baine obuhooro. Hati aba hati nogira ngu barugayo bata? Kandi obundi takuyambirayo akagyenda. Obundi nagyenderayo? Nohendera ngu akaza omu bugyenyi n'omufuniko gw'amaizi? Nagyenderayo. Nagyenderayo yatwarwa bugyenyi, yatwarwa ebye. Kandi aka akariiba itwe tukaba tutakaine, ak'okugyenda kureeba ogu akakugambira eki nakugira ngu itwe tukaba tutakaine ako ahabw'okuba muzeeyi akaba atatwikiriza ebyo. Kandi tukaba turi embwijana, mbwenu ori aho nookwasa nyoko emirimo, muri aho kugyesha oburo, muri aho kusa n'okuhuurana, mbwenu mukaba mutaine eshaaha, eka eri mingi, egyo ey'okuza kugyenda kandi waakugyenda noshusha naaba naamanya ebi waaza na nyoko, ebi baakutuma, akatutuma owa shwenkazi. Ku baraarwa abagyenyi aho, bazina naanye niimuha kuteera akakyenkye na n'engoma. Naanye nyikiriza. Ozinira omu maisho g'abazaire Naanye nzina, naanye nzaho tuzina tuzaho. Atutuma owa bashwenkazi tutayaya, tuzayo tubagyeshera, ei baakushaba ninga. Hati oine ori omuntu wa Mothers Union, okagikunda? Waagikora waagituuramu ori n'omushomi wa Baiburi n'ekitabo ky'okushaba. Oine nk'omushororongo gumwe ogu orikukunda kukira endiijo? Emishororongo ngiine kwonka mbwenu kandi ndigiremu kwonka nyine ebyeshongoro byangye, ekirikugira ngu Guma naanye. Nangwa nkaba mbihandiikire byanyeba. Guma naanye eizooba ryarenga. Obaasa kutweshongoreramu kakye tukahurira oba tukamanya ngu eki eki naateekateeka nikyo waateekateeka turabiremu kakye tureebe. Guma naanye eizooba ryarenga, guma naanye omwirima gwaba ndindindi. Nangwa mbiine aha kwonka. Ekyo ni kimwe omuri ebyo ebi orikukunda munonga. Mbwenu oine efumu emwe erikukushemeza munonga ei waakubaasa kutugambira? Mbwenu akaziinyebire, efumu, efumu ezi nziine kwonka nizibaasa kundema. Oine. ekintu kimwe omu magara gaawe eki orikukunda kukira ebindi byona, ni nka kintu kya muringo ki ekyo? Ekintu mbwenu ky'okurya, ky'okunywa. Kugira ngu n'omu magara gaawe ga bukuru nk'egi eshaaha, ku haakugira ku waakuza kuhurira buseeri hariya okahurira nk'ekikompara ngu paa! Eki orikwiruka nakyo omu magara gaawe ni kintu ki eki orikukunda Na kukira ebindi Yesu. byona? Yesu. Nintaka, nintakira Ruhanga. Mazima. Niwe ntakira na n'obu entaro zaataahamu omu, obu zaatushanga omu ezi ezaatuherize, tukatakira Mukama. Nakundira ntaire ndatakiire Mukama. Mazima. Tutakira Mukama tureeba kandi yaayamuraho batuteera amabaare batuteera emishenyi, basheenya enju bagiteera omugyere kwonka Mukama niwe ntakira. Ntakira eiziina rye agume naanye. Kandi nyezirika munonga, yezirike munonga kukora n'amaani. Kwonka naakitandikira ahagati, yezirike munonga okiri ohuriire, n'obu oraabe ori muto nari okuzire, n'obu oraabe ori omutsigazi nari omugurusi. Eky'aha muheru, mwezirike munonga imwe Abakristaayo, Yesu niwe aha amaani g'okukora gye. Kwonka mbwenu kikanyeba. Mazima. It's, it's okay. Nooteekateeka ngu kuri waagiire omu ishomero, Nkaba ninteereraho. Okaba nooba nka muntu wa muringo ki? Okaba nooyenda nk'oku nka ni nka bintu ki ebi oreeba abantu bashomire okagira oti kwonka kuri naashomire nka nimba nk'eki? Nyowe? Mbwenu nkaba nimbikunda, mbwenu okushoma nkabaire omushomesa ninga ngire embabazi ahakuba omushaho, weena mbagye. Mazima. Na hati nimbikunda. Okaba noobaasa kuba omushomesa nainga obe omushaho. Byona bindimu. Mazima. Kandi ndikukyera ndikukwata eshaaha, tiinyenda kushiisha eshaaha. Tokyerererwa? Tindikukyerererwa n'obu obw'okugira ngu emirimo eka eri mingi nabwo nka ntakyerererwa kandi tiinyenda kugyenda n'omu mwabazyo kugyenda nyekiro ahabw'okuba titurakuzire nitugyenda ekiro, ngyenda kare ntaahamu. Okay. Noogira nk'egyo eshaaha ku kyakubaho, okaza kwimuka okashanga ori omwana muto wenka, noijuka nk'obu obatizibwa aha myaka nka 12, nka hati Ruhanga oku akora eby'okutangaaza akakugarura buto, ni kintu ki eki orikwegomba eki otabaasize kutunga amagara gaawe goona eki waakubaasa kukora? Hoona nkakigaruka kutunga. Ku kyakubaho, Ruhanga. Nooreeba Mukama naagira ati. Ati ndi Ruhanga ow'ebiine omwitsyo byona haine ekirikundema? Mukama yaayenda naakikora. Naakikora. Ni kintu ki eki orikwefuuza eki otabaasize kukora omu magara gaawe eki waakubaasa kukora? Mbwenu nkaakora kwonka bakagira ngu otaryetenga. Na hati manya obukuru nabwo nitubutiina. Nabwo nooreeba ebintu ebi orikwenda okora mbwenu oreeba noobikozesa nk'eriisho abakiriine noreeba nirihwerera kwonka ohurira nooyenda ngu okore, nooreeba oku bigyenzire, na hati nitukibikunda n'obutungi nitukibwenda kwonka nitubwendeza abaana beitu, oyenda ngu mbwenu nk'omwana waawe egyo emirimo yoona eri omu matama yoona ngu agikore kwonka tikirikubaasika, emirimo yo tugiine. Naagaruka kuba muto kwonka tinkubaasa kukyetenga Ruhanga ansaasire kandi akanjuna, niiba nyakatsigara naajunirwe, nkaba niinyija kucweka maraaya shana naanye ow'omuri eki kicweka, nkajunwa, akanjuna kandi mbwenu byona bikantama ebi eby'okufa kwa ibanye, nkagira nti reka Tindikubaasa kwetenga eby'egi nsi kandi eki baabaire nibanyendeza kyabaireho, ka ngume na Yesu, niwe naagumire nawe. Niimusiima Mukama okunjuna kandi kumbaisaho kureba ngu nkyerereirwe n'obu abantu bampwireho, niinyija kwemera Mukama. Nimwemera okuhitsya obu ndaataahe. Obusaasi ni bwingi kwonka mbwenu tubwegyekyerera Mukama. Mbwenu kandi na n'eki eki eky'okunteekyera obugyenyi buti bwona kundeetera abantu ab'ebitiinisa nkaiwe nk'omujuni nkureeba aha tiivi omunju omwe byona nguma mbiteire aha maisho. Mbwenu ngira nti ogu mukazi nti mbwenu shi we niwe arikureeba ebyo byona niwe abikora reero hati okaza omu bagore reero ngaaha ndeeba nyine okushemererwa nti bambe kakwekwatsire nobu bariyafa nkabihurira nkabireeba nti hoona shi nti mbwenu weena emirimo nti kagyekoreire aha mutwe nti yaaza ahari mukama nindeeba abagurusi boine nsiima embabazi nti niwe arikutubaasa Yesu omujuni. Atubaase aze omu baana bangye aze omu baijukuru aze omu banywani Butenga Ruhanga akarisiima egumeho eiziina ryangye rigume omu rigume omu kibanja kyangye niinye nteekabire iba nyakugura ebibanja mbwenu ekibanja nkaba ninkikunda kandi naagira nti hati obu obwana bwatsigara egi. Butiine akagira ati imwe nangwa ekyanyeba ku yaabaire ari aho naaganiira agira ati kwonka shi ati maani itwe titwine sente ati tinyine sente ati kwonka abaana aba ati mbaite ati mbate hi ati mbwenu shi ku ndaafe nibaba bata nibashomesibwa ati kwonka obu twaguzire ekibanja ati mbwenu omukazi yaaba atagiire omu makyakaro ati abaana naabarinda ati mbwenu naabarinda naakira abanyabuzaare ati mbwenu nibo abo abaana bangye yaabandaga ati abaana bangye ati abanyabuzaare nibo barabakwata ati ngaaha ati iwe waaguma nabo ari nyina ati naaba naabakunda abaana be. Mbwenu Yesu asiimwe. Nooreeba ngu abantu baingi ku bakuza omu mukyakaro, abakazi baaza omu mukyakaro baremesa abaana. Takashama. Hati omushana nakuteekamira ngu osiibe nomuteekyera, akujooga nangwa bamaraaya kwonka tindarayireho tinkumanya oku bakubategyeka nimba nimbihurira nayenda ngu omuteekyere gye. Arye nawe nawe nakushaba esente. Omushaija ashaba omukazi esente? Ogwo ogwo oizire kuzaanika naatwarwayo esente ati reero ninguma ninziihayo naaheera abaana be naihayo naagurira akanyama abaana be iwe waaza aho kurangaara ngu osiibire n'omushaija. Omushaija aza aho akuteekamira osya nooteeka gye. Oteeka gye oteeka Nti gye. mbwenu nyowe nkabirahirira Joyce tindikabaasa. Ebi ebyokusya nteekire gye abaana bangye bakahwa reero akanyonka reka reka. Nkagira nti nkaija nkaija nk'oku naizire Nikwo okwe nikwo okwe nti Yesu naamara. Yesu akumazire nayebare ayongyere kukumara. Hati turiyo nituza kuhendera twenzire ohereze obuhabuzi aha bantu aba abakureeba aha puroguraamu ahabw'okuba ori omukazi wa Mothers Union, ori omukazi omwecumi, ori omuyonjo munonga, ori omuntu akunda tayimu, Eshaaha ningikunda. ori omuntu okunda abajwaire gye, okeeyendeza abandi okujwara gye. Nimushohoza nimugambira aza kumpera ati aba maawe naba hati omukazi ka yaatuheza kwonka kandi handi hakye oriya ajwaire gye obundi oreeba ayesibire taine kibuno nti beitu nawe omu kiiko okwo. Yaakwesiba shi ati ekibuno ky'obuhangwa kyaba kitariho. Kashi ku kikuba kitariho tokwezirika gye kikazaho emyenda ekatereera. Okabirondaronda okabita. Tokubirundarunda noyezirika gye oreeba otereire. So mbwenu turiyo nituhendera niinyenda oheereze abantu obuhabuzi kurugiirira ebi otwire nooreeba n'ebi waakwenzire bibe, oku waakwenzire ekishushani kishushe aha bantu abu orikureeba abakazi bato, eminyeeto, reero tuhendere puroguraamu. Baaba nibahurira ekigambo kya Ruhanga barikuhendeka ahabw'okuba ondiijo noomuyamba ninga shi tarikwikiriza kwonka mbwenu ye kandi ninshabira ekanisa yaitu egi omu twabaire nitubahanura abakazi bangye abariho boona kwikiriza kutwaza nk'oku tubaire nitutwaza, ekanisa egi ekatuhenda tukatunda embuzi, tukakozesa emikono, tukashomba emiti aha ahansi okwo omu kishaka n'emitwe tushomba amaizi. Nintengyera egi kanisa yangye aha rushozi kugiguma eriho abantu boona bakajunwa. Kandi bakamanya kubiika sente kandi nyowe nkaba niimanya kutoija esente omu kanisa. Buri kintu kyona nkikwatira ekanisa nobu abaana babaire nibashoma nabwe ngira nti hoona shi ekanisa yangye egi, kandi ibanye akaba nabikunda, nakunda ekanisa nabaha esente nakora n'emikono nakiika, nanye nkagumizamu nanye nkaba nimbikunda, mbwenu twena tukashushana. Eminyeeto mbwenu kandi erimu baijukuru bangye, ku nkuba ndi aho nteekateeka ndira, na baijukuru bangye tibarugamu kunshusha, n'abataka boona banywani bangye, n'abaana abu naayemerereire boona nimbendeza okuba gye, bakeega okubiika esente, bakeega okushoma, bakeehongyera Mukama. Ku okwehongyera Mukama nooguma ori omutungi. Kuri ntaramwehongyeire obutungi obu bwona kuri butariho, obutungi obw'omu nsi obw'okurya, ente zikandema kwonka obutungi buri omu mutima, amate nitunywa kwonka mbwenu abaana bakabanza kujwara ebigyere busha baarugaho baayejweka enkaito, tibakubareeba ngu tibakumanya kukama nainga kwitira emitumba nibabimanya gye, nibabanjura. Mbwenu Mukama. Eri izooba birthday yaawe abaana baawe bakukoreire obugyenyi oriyo nooza kujaguza. Obugyenyi nangwa nasiima Yesu. Buri mwaka noojaguza ninga kyabaho eri izooba ryonka? Tukaba twajagwize ekyango nangwa egi mbuga yoona yaijura mbwenu eki mbaire ntakukimanya. Babaire nibajaguza bareeta abantu bakye tuze omu nju omwe, oreeba na munonga nk'omugyenzi Alice wangye mbwenu otarinyeba abaire naakira kwija ati manya ekiro ati kyahika ati nobu baraabe abantu batari baingi ateera ebishushani bateeka bareeta omugaati bashara buri kaanya. Twarugire kujaguza ekihango n'obundi bakaba banteerera akasimu bajaguriza aha reediyo. Mbwenu hati eki mbwenu mbaire ntakukimanya, mbwenu kugamba amazima tibarangambire ngu nibenda kwija kujaguza eki eky'emyaka yangye 88. Eriizooba wahitsya emyaka 88. Hati reero baza okwo bahunama ku mbaire ndi aho, haija mutabani wangye wa muramukazi wangye, aija akomire emigaati ebiri. Ati ansiimura ati manya ati niinye nti bishuka obe iwe ati taaho ebintu turamukanisa noshusha ati eri ihangwe nti manya nambyami aho omu muryango nti nobu wareetwa ekanyima okwo omu bikaari ati haza nanye ati niinyenda kwija kwesimba omu nanka omu birthday yaawe nti birthday shi eri nkahi? Nti ka tutagiteekateekire, we kandi tatuura Kampala oku ei barikubiteekateekyera, nti birthday tinkugimanya, ati nyowe tinkubimanya tinabigamba, atyo emigaati agitsiga aha meeza nanye ngiihaho ngibiika, atyo agarukayo ati niinyija kuba niinyija, omwana agyenda, nyowe mpuga ndeeba orwakataano rwahwa tihaine onteerera akasimu ati obugyenyi buri okwe, tihaine omuka obugyenyi oburimu na n'ou ntuura nawe aha James tabungambira takubimanya yaaba shi nta, tuza aha reero tushutama kandi tubaire twakuba tutatemuriire, nkururuka niinyumbira omu kibuga omwe nti hoona shi omwata gwona ka gwataaha omu nju, nguma ninkurura ekibunu ninyombera ninyombera, mbwenu ku mbaire ndi aho na n'omwishiki wangye ou nkutuura nawe abaire ataahire okwo owaabo Ruhama ngu afeereirwe, mbwenu ku mba naaza kuteeka ka chai, mbaire naahemba omu mahega naashukaho ebikopo bibiri by'amaizi, ku nza kugira nti ninza kwenda amate kuta omu maizi gariya gari aha mahega, ndeeba emotoka aha geeti omu mwazyo 12. Twarashuka n'orwa kanisande kandi emotoka manya ngyenda ntwara ekishumuruzo mbe ninkyekoma haihi nyigura tushuka ni Moses. Nobu bwaba Moses ndeeba akatabani k'eiguru kashohokamu ndeeba nga nyigura. Abantu beeshuka aho nti beishe ngu ni birthday manya biiha nti beitu yo erahi nti waatushika mwayeshuka nti maana naateeka otwizi tukye nti muze kwongyeraho manya baza kwongyeraho ngu manya reeba emotoka yaija. Bishi emotoka yo kandi n'eyaba nkahi? Ngu tabaizire kureeba birthday, nti nibenda kuraara shi? Ngu tabaraazi tabagyenyi? Mbwenu birthday etandikira aho, tibagingambiire bo bakagiteekateeka okwabo. Tutaaha omu bugyenyi, mbwenu twaza omu bugyenyi turaire omu bugyenyi reero ebintu baabireeta ebintu, nindeeba abantu nibanyeshukyera nsiima Yesu nti mbwenu shi hati bareebire ngu yaaba 88 endiijo tindagihitsye kashana n'okusiiburana. Reka tuhenderere aho. Yesu asiimwe okubateganira mwena mukategana ahabwangye. Yesu abakwase mwebare okwija kunta aha kyoma kyanyu. Batuura nibanyeta ngu beitu toza aha kyoma nti ngaha nyowe tinkwenda kuza aha kyoma. Naazaho nasiima Yesu mbwenu nayeteisa ekyoma kabakinteho tureebe nkaba ntakwenda orwo orugambo. Mugyenzi wangye owagumire aha puroguraamu aha niho twahenderera kandi ogwe niwe yari omugyenyi waitu omukaikuru ow'eishe-emwe Joyce Kanuniira. Yaatugambira ebigambo bye birungi munonga kandi omu kuhendera yaatugira ngu orikugumya Mukama omu mutima, orikugumya Yesu omu mutima naaba aine obutungi. So orikwenda kutunga, ekihama mwakihurira, ebi yaarabiremu okabireeba, buri murimo gwona akagukora, yaatuhabura n'okukora, yaatuhabura n'okubiika. Yaatuhabura n'okwekwata Mukama. Yaatwegyesa ngu muronde esente, mukore esente. Ekintu ky'okukora sente yaakimaraho obwire bwingi. So, ku waakumwegyeraho okagira eki waayamba, ahandi reka tuhenderere aho na Betty Komujuni, twaba turi omu mwanya ogurikwetwa Butenga omuri Kishoro omuri omuri Birere disiturikiti n'eya Isingiro kandi omuka y'omukaikuru niwe ogwo wenyini na n'abaana be. Abamwe nitwija kuba twabareeba ninga shi twaba twabareebire kandi naaba ndi Betty Komujuni nyine Asaph Turyaheebwa, Gerald Katusaba omu kutereeza ebishushani n'abagyenzi baitu boona aha tiimu ya Reeba Hindugire. Nimbendeza ebirungi byonka, mugume n'obusingye.